Thomas, y capten, i gymryd y gic. Nath i dros un am ddiffynwr, a mae'r ergyd yn arbennig o uchelgeisiol gan Goset. Pam lai, syth allan am gic gol, ond dyna'r math o weledigaeth ag ymdrech a her sydd ei angen. Fo yn gweld y symudiad, mae Lloyd i mewn, mae rai bod Lloyd yn cael sefyll, mae pêl dros y golwr. A does ddim lliman am gam sefyll, a mae rhaid i chi ddeud felly, mae rhaid chi ddeud felly, o'r rhaid fo sgorio. O, mae yna lithriad fan y camgymeriad, mae'r bêl i lwybr. O, y blaenor, oedd yna gam sefyll. Oedd yna gam sefyll. Oedd hwnna'n gol o safon yn doedd. Beth am y bas yma? Edrych am y bas yma. Pasyn just yn torri am ddiffyn mewn hanner. Mae bêl i mewn. Dyma chi'r cyfle. Wff! Ac fe fethodd Pecar Diamanteisiodd, ond cam sefyll beth bynnag. Gol hwyr i wneud ti'n ddwy gol i ddim fel hyn, de. Ddigwyddodd drosodd yna. A dyna sydd nath y penna fi lawr i fi bach ar momentum go iawn. A'r hyder a'r agwedd bob dim newid i Legia drosodd yna. I fod yn deg, oedd hi'n bêl dda mewn gan siod yna. O, mae yna gyfle cynnar iawn fan hyn yn syth. A dyna, wel, gychwyn mor siomedig. Kaputska, falle yn rhoi capwt ar unrhyw obeithion oedd gan Caernarfon. Mae chwaraewyr Caernarfon dal i fod yn cysgu yn yr ystafell newid. Neb yn marcio y dyn yma, Kaputska, a wedyn unwaith mae'n gael ei droed de. Mae'n just yn gorfforol cry, neu siw be o'r flaen yn amddiffynwr, wedyn gofyn y cwestiwn ti eisiau tynnu fi lawr, na, meddwl Matty Jones, a mae'n cael yr amser i chwipio hwnna a draws i'r gornel bella. Kaputska yn paratoi gymryd y gic. Tuag at y sbotyn gwyn, a mae fewn a'r capten profiadol, Jedrzyk, sy'n sgorio'r ail. 41 cap dros i wlad, 3 gôr rhyngwladol. Mi all o ddeud nawr, nes i hefyd sgorio yn erbyn Caernarfon. Ie, mae'n gawr o ddyn, igon anodd i farcio fel mae, ond rhaid chdi'n gadael o redag efo'r momentum na i. Dwi'n yn neidio llawer, mae'n just colli ddyn rhy hawdd, a dyna di'r gwaniaeth efo pethau bach proffesiynol sydd efo chwaraewyr sydd rhan amser. Mae'n rhaid i ganolbwyntio, fi bia'r dyn yma, a dydy o ddim yn gadael fi. Kapustka, unwaith eto i gymryd y gig gornel. Ac unwaith eto mae'r capten di symud fyny. Mae pawb os yn hwyr a gwaed. Fe nath o ddigon i atal Pecar rhaglal i peniad i fod yn deg. Oedd y cyfal chydig bach yn fler, ond oedd yn effeithiol. A mae yna gyfle eto fan hyn, o, mae'r bel ar draws. Pawb ac yn y diwedd mae Pecar sy'n cael ei gol. A'r groesiad gan y gŵr o Japan. Faint o chwaraewyr oedd yn gwynebu i gol i hynna yn fan hyn. Unwaith, mae'r bel am yn cael ei chlirio'n iawn i ddechrau fo. Ti'n just dweud y bel yn ôl yn sydd i Legia. Unwaith mae'n cael y bel allan i fama. Mae'n gret o rediad, faint weithio mae'n dynnu yna heno. Mae'n siwri, a mae ar y posti pella. Wyrbanski, dydi 53, a wyddoch chi be, mae'r bel yn cael ei chodi dros y golwr gan yn Same. Nath o'r cyfan i hun, unwaith bod y bel i mewn. Oedd y gŵr sy'n ail brif sgoriwr yn hanes clwb Young Boys Bern yno i fanteisio, ac yn sydyn mae'n 4-0 i'r ymwelwyr. O am un gol. Lloyd. Mewn y Cosby, hel fydus i bod o yn gwneud argraff, ond mae di methu'r cyfle. So wedi jyst newid o'n ddipyn bach sefyll, sy'n rhan hawdd ar gyfer foli a gyfer peniad. Siodnia. Off postyn yn arbed y 5 gol yr ergyd yna gan Wrbanski. A mae'r bygythiad yn dal yno Adconis ydy'r hif 80, mae o di bod yn brysur. Mae'r bel mewn at yn Same, mae'n cymryd i amser, arbediad campus, arbediad ardderchog gan Macmillan, Morishita ar ymdrech. Just yn sydyn, a dweithio mor gyflym yma na. A Morishita i gymryd y gic. O, rhy hawdd
A mae'r bêl wedi cael ei ddehoi nghefn yr hwyd gan y rhif 42 ac mae o Sergio Barcia di chwarae'n dda. Mae o wedi chwarae'n dda a mae'r beder yn 5. O, Cico Swanton. Llawio oddi, ond mae tu allan y cwrt, dwi'n meddwl bod y tu allan y cwrt, ond Same ath amdani, yn Same ar ei wneud y cais, a mae yna garden felen a wedyn coch yn cael ei dangos i Sears. Wel, mae hyn yn ddiwedd trist ofnadwy. Ydy mae Sears di cael carden felen. Mae'r ddwy felen yn golygu coch, as da chi'n llawio fanna, da chi'n mynd i gael carden felen.